To nelitum dak pini 26 nong Duarbagori APHLC a-team atum, nelitum Central Committee, nelitum asar, JI sir, nangkethan ateng pen, ma nangkepingkhat ateng pen, nelitum dak 26 nong Duarbagori tame, pini nelitum Aru Rinong Chingdi, nelitum klempon-ikpo. Lasi non penang an atum abang ladak media kelang according jo atum pu tahai je, Aru Rinong Chingdi pu kam keklem le pang-e lep lap pu matha tahai. Sitame nelitum non abang ke non si kam keklem kecheng anat. Lasi non nelitum kam keklem chengpo, lake nelitum aduk kave dak Duarbagori APHLC keklem keja atum ansi nelitum pini dak chetonglo. Lasi non nelitum akam pangchengpo. Aru Rinong Chingdi. Lasi Aru Rinong Chingdi pu ilitum kopi apotsi keklem nangkok ma pulote, laso atomo asap pu ilitum chethan dam nangkokpo. Kopi pulo pulote, ilitum aphrang phrang ke ilitum thekdamlong. Je jir kedam pusitame ilitum thekdamlonglo. Jir kedam pulote hadak ke riso yang atum doji, hadak klengdun klengsarpo, habe pinpo atum doji. Halatum si koson ahut si ilitum sai kitiki nangji ma, koso chiklo si rege pan nangji ma, koso chiklo si mane thengthe bohom ke-en nangji ma, koso chiklo si ilitum sok nong nangji ma, halaso kejapon atum do. Sitame non ove kimi atum ke lake avelo. Ilitum Karbi atum penang an abang ke la aron atang chechinine dolo. Lasi ilitum abang ke Karbi atum kechechini nangji ke lalo. Je ilitum aphan abang ke kheti atemlo pulote ilitum chechini nangji ke kopilo ma pulote ilitum aphan ke Karbi atum ke jutang kangthim lapen ke Arnam aso binong. Lasi vo ta do ilitum chechinilo. Vo so bipo ri nongnelo pu laso vo do. Ri kenong apor lo tenang reng reng laso vo. Lasi laso vo ke ha ilitum Karbi atum ha pirthe kangduk longle kangduk ahut pensi laso avo ke Arnam si pirthe nangtoi. Je ilitum Karbi Karbak atum aphan je apor ateng pen rit no pachonong, kheti pachoklemji aphan, sok pachoklemji aphan si laso avo pangreng reng. Lasi laso avo sitame non alom ta ingreng ingreng bomlo. Sitame ilitum chinine detlo. Lapen kecho ason sitame ilitum hako ke okor rit ke sok kenong chot kali dak. Hoithe bonghom doji, phirui doji, lapen ke ladak ilitum thengbon doji, ke ason ason dopik. Ilitum pen halaso ahut ke ilitum kecho sitame halahai kecho pen thang abimar avelo. Bonghom atheso ke-imung, lapen ke hen kephi, phurui kephi, ilitum halaso sitame, ilitum akesar sar atum nangthanlo. Jahai pe phurui kephi pen sitame rit kenong konat ne. Lapen ke ladak ilitum kechini dam nangji ke lalo, halahai abonghom, athoithe, lapen ke ilitum athengbon pusitame hala inglong along keklem an apot ke aminu kanti ta dopik, lapen halahai kecho pen ilitum aphan e-ok epran hingno ne. Kopi pulote hadak ke dawai kipi pen kalidet pulo. Lasi hako ko sum sarpi buri, lapen ke sarbura atum. Arta ke ningkan 70, 80 le-et sitame anong thongthe, amek ta pura theklo. Achu ta iksip atum ta do. Sitame non alom ilitum chethekdam longlo. Kopi pulo pulote ningkan 40, 30 pen ta achu kelok dolo. Lapen ke ason ason abimar amek ta ketheklongle ta ason do. Kopi pulo pulote lake ilitum hala kejor kelang, dawai pen kepathe, ahan, asok, asang ilitum kecho apotsi lahai ke ilitum a-ok along kehingno pulo. Lasi ilitum kechini nangji ke lalo, non aden akai, low pressure tangho, high pressure tangho, brain stroke tangho, lahai dopik. Sitame lahai konat pensi nangkeplanglo, hako ko ahut lahai ave. Sitame non lahai dopiklo, sitame kopi pulo pulote ilitum ke la dawai pen kepathe ahormu an kecho along apotsi ilitum ke lahai kedo relo. Lapen ke ilitum sok sitame, ilitum kechotiki asok asang ke aminu do. Ilitum itip kecho pen sitame, adap asap o chochom sitame, narloso ni kam keklem sitame do. Sitame non alom asok asang ilitum hotel along an choling tha. Ghonta isi hini baji an kangchirche. Laso pulote ako an nangkangchirlo. Kopi pulote aminu kante avedet pulo. Lasi non ilitum Karbi atum kechoklem, chubok tangho, soksu tangho, karjang tangho, pu aphrang aphrang keklem atum ke, halahai asok asang kecho ke, aminu do, asabo kecho pen sitame itum ke arloso ni ta ingchirche. Lapen ke, aron dolang ta, inglong ari keklem ta. Pini kosonsi inglong along itum lahai ketiki asok, kosonsi sok keroi nangji ma. Ingkro along kosonsi sok kepon nangji ma. Ingkro along pen koson pensi ilitum sok ke-en nangji ma. Lahai aron non ove kimi atum chinine. Laso apotsi neli ta thek-o re-o pu kali. Setame lahai aron atang non ilitum akesar sar atum along lahai ajutang ilitum rimdun nangji. Setame non ilitum ke kechini kelang avelo, apor lote morona pipo, morona pi-et chilem ate mo ako asok lapu chen den avelo. Setame halaso ke hako ko dena kai ke minu kekur ta do. Ingkro along, kosonsi sok kepidam nangji ma, kosonsi sok ke-endam nangji ma, pen halaso sok nangkeroi aron ta do. Setame non adena kai ke lahai ta ave. Lasi ilitum lahai Karbi atum setame non adena kai, hala job card choton unlo, Orunodoi choton unlo, ration card choton unlo. Laso abang ave nangji. Emethang methang si sai chotiki nangji. Hako dena kai ke Orunodoi ta avelo, job card ta avelo, ration card ta avelo setame ilitum Karbi atum rengpung halaso pen ta. Setame non adena kai abang ke Orunodoi choton unlo. Laso poisa longji pu. Lapen ke job card choton unlo, ration card choton unlo. Laso asok asang choton unlo le pin pen setame ilitum ilongle phelang do. Setame sai tiki kedet apotsi ilitum abang ke la government along chotonlo. Labang hingno, lasi ilitum sai chotiki nangji, emethang asok asang jongsi do pote itum ke matha nangnelo. Sorkar aphan choton unlok nangnelo. Lasi hako ko ke bang choton unde, halaso ke Orunodoi ta avelo. Pen job card ta avelo, ration card ta avelo. Setame rengpung pen halaso ahut ke asok asang ke thang ilitum dawai kipi pen ta ave. Non alom asok asang nanglitum dang asok amun la-an payimi. Setame alom sot chovak vak tepo ave, aminu kanti ave. Lasi non ilitum keklem kedam nangji ke lalo, kecharli do nangji. Mahatma Gandhi ke London pensi law nangkepass. Setame hala setame hon kejengsi keklem. Je Ingraj atum kepinchong, apindeng sumpot ke nangnelo. Emethang alongri along la Indian along, emethang India alongsi emethang pe punon, ajat punon, setame chethak nangpo, en nangpo pusi, alangli abang ke London along law pass det setame amethang abang pe katai charvak lo, sator ilok, bang hon kejengsi thanrong. Ilitum India atum aso aphan. Setame non adena kai lason a-leader itum Karbi Anglong along do ma? Ilitum ajai sar avelang, non ta kiti keklem nangji, than nangji. Ilitum Karbi atum aphan sai kechituki abing hoi pon nangji, hako ateng hako amang ilitum aron chingthum dam nangji pu nangkethan ilitum asar chot. Kedamtang a-leader atum an setame lason thanthe. Lake politics alam kali, aron alam ta kechethan dam setame ilitum nangke. Non netum la sai kitiki setame kopi apotlo pote, ilitum okor dak ke sok chot kali. Ladak ke mo pen neli thanlo, inglong ari ken pote dak Thoithe, Bonghom, Hen, Phurui, ajat ta dolo ladak. Laso apotsi lahai ilitum kitiki ke lake kecho pen setame ilitum thang ok ebi ta ave, ilitum kecho pen ok aphan ta mesenji. Lasi abang huten la Karbi Anglong ba Dima Hasao along kedo atum an setame ilitum methang methang alongle do apotsi methang methang sai chotiki nangji, government aphan choton lokledet nangji apotsi neli ahin pen ma netum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao along kedo APHLC ahin pen Karbi Anglong arat aphan kepachini ke lalo, Mahatma Gandhi le keklem kechepaduk hon kejeng pen ke monit atum aphan kethan pon asonthotsi ilitum asar nangthan ponlo, alang ahin pensi tractor pen hai kebai setame ilitum theklonglo, rit kenong setame theklonglo, setame ilitum Karbi Anglong along a-leader ke son an avelang, rit kenong nangpaklang, ba hai kebai nangpaklang pu setame ilitum aphan nangkeja pon choklem nangji pu son si nangthan, lasi nangthan pon cholang, baki atum nangthan chelang, lasi ilitum ta charlidun rem nangji, kevangjilang an arni ke emethang asok asang si chepador rep, un te chepador rep nangpo pusi neli Karbi Anglong arat aphan choningri si pini nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum non kam klemkle ako media hoi pen Karbi Anglong arat aphan choningrilo, ilitum ke hako jutang chingthum pen mo kevangjilang an setame nelitum asong jongsi pangtang thek pote nelitum jir kedam setame nelitum non ove kimi atum thekthe, chini aron chininelo, lasi nelitum kethek kethek atum aphan nelitum pangrum pen jir kedam ajutang setame nelitum ako la ateng pen ako non rat aphan ove kimi atum aphan setame jir kedam aron ba koson ma pu laso kepaklangji aphan setame nelitum aparty pen ba nelitum APHLC team pen lahai akam setame nelitum kekle kedeng ponji aphan nelitum laso step abangke nelitum chingvai ponlo, chingsai ponlo pen mo nelitum klem ponvepo. Lasi ilitum kheti kechoklem nangji aron an ke lalo. Lasi ilitum Orunodoi tangho, job card tangho, ration card choton lok nangne, emethang longle phelang do pote choklem pen itum ning ingsamjin do thak nangpo lapen ke bang aphan choningri choninglak dam nangnelo. Emethang chepador rep longpo pusi neli pachinisi, la-an si neli lam ingtong-iklo, kardom. Nang ta than ma. Than tha. Than ito nang ta. Nang kam ke mon. Nang mo ke. Mane, rehearsal, pohor mu kali det pot dialogue ke. Nana lo ni kiri dam. Anke ke alangtum la kadokave dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu Sar Mondor Singh pen ajok pini ladak adim along dak Hema Ingti arong pu ladak alanglitum ahem adung amatlo, lasi labangso abari alongsi alangtum rit klemlo. Alangtum ladak sok kheti klemji aphansi alanglitum thekthai-etlo jo arit abangke, lasi pini ke dak Central Committee ateng pen, kepachini ateng pensi ladak alanglitum sitame ladak dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu Sar Mondor Singh pen ajoksi japonsi alangli hui pen tame non cheselelo, alangli ta kam klemdunpo, lasi non riki nong ringtilo jo. Lasi neli konat pen akon APS pen tama chetong ni neli arjudunpo, lasi non le hadak adim anta neli langdunpo, lasi jo ari adang da lahenlo jo. Non nanglang non, mepik jo. Pipi neli ke-iponji hen, hurui, hepi, birik, lahai sitame keklem ponpo adimlo. La jo, adim nami o anlo. Lasi non atum non kenong pu, nongbomlo jo. Neli hala adung dampo, neli arjumpo. Konat pen APS lo ne.